Peseurt labour zo bet kaset divar tout ar paper ouze. Un labour bet kaset da ben gant ar CRBC, justoir ar Greizen, Centre de Recherche Bretonne et Celtique. Da zigenta e red goud e oa chomen na he an dielou an archivou barz ar familh, na he archivou prevez e oa. E pen kenta, pa on eus komanse da labouret warne. E tre tout, ez eus e barz 4.000 tamm paper, pe 4.000 doser ma peus ra. Dorn skridou, vid a loden vrasa, a traoù be moulet vel journalioù, petrop kelaouennou a bep seurt. Hag, e barz ie ve kavet dreistol lizerou. Lizerou be resevet gant Kervarker, gant tud a bep seurt. Ar vreudeur Grimm da skouer. Les frères Grimm matre se peus betro da lenn pe da glevet kontadennou, les frères Grimm, hag a la gal. Ben, e da rempred e oa gant tud brud e trevel se. Grimm. Georges Sand, même eus mod, Chateaubriand, pe tud brud et tre. Mais tud a lié, o de skrivet kalz deien, hag en o souez, Charles Avrohal. Setu perag, on eus betro davon un tammig donnor barz an afer ze a da zijolei un tammig bihan piou an dense. Meus ket lavarn, me barz a lizer ou se zo trao skrivet e galek, e leiz, met e brezon hag e leiz ie, e sonz nag e kembraeg hag en ur bern yezou. Ar pez on eus gret, ie vid mont pellor e numeriz an trao, vel velar da larede, sauvetad, klasket sauvetad an trao on eus gret, en ur numeriz an trao, hag ar pal a oa laket anee en linen. A bremañ, zo moyen da len tout var internet. Peogwir be laket en linen var site des archives départementales du Finistère, vid ar reo de ferroan da ober un tamm tro. Gant ar ran publik, e be gret tout da labourse, setu digor d'an ol. Hag etre tout, skeudennou e leiz, peogwir da main eus lavaret 4.000 doser, me a vechou e teo mat an doserou, setu etre tout zo pem a 30.000 skeuden, 35.000 images. Setu diven, bras tre. Setu red e oa furchal e bas, an e oa kedez. Red e lavaret bremañ, e o publik ie bremañ an archiv ouze. Tout ar paper ouze zo be prenet gant kuzul pen ar bet, neus ket gwall bel zo, e daouvil trivar. Ne ket prevez ken, prenet e bet, ker, tout an archiv ouze. Hag moyen zo neuze da velet ene a ie en o stum buir, quoi, paper, bakimper, vid a reo de ferroan mont da velet ane. Hag ar CRBC e tretan neus berroan, ya, chikour da lakat pep tra war internet, med ie klask matrese chikour an dud da gompren gwellor tout an traouse, peogwir lakat skeudennou e leiz evel se war ur skram, daoustag e chikour an dud. Ze ne ket sur, peogwir e re a draou a sammez, a traoù vid lard ar virion e a vechou, amman sur war meus nebeut skeudennou, amman, bon, chiwas war ur skram bras vefe be gwellor, mais setu ur skouer deus pa genou tennet deus karnejou Kervarker. Kemen a lavar der e di espred a lenn. A se zo nemet ur bajenat. Na he pem a 30.000 bajenat evel se daoustag e. Ez, labouret war an drama neket. Neket an mebet, setu perag, on eus choazet assemblez gant fanch postik, meneg em eus ian o da maik, choaz ou nebeut temou a labouret don varnei evit gwelet peseurt gounit zo moyen da dennet eus tout an traouse. Hag e touez tout an traouse on eus choazet justoir Charles Avrohal, me ur bern traoal, setu amman marc'hant da skigna tout ar pez on eus gret, met bon tampir, Georges Sand, François-Marie Luzel, François-René Lemaine, Émile Ernaud, Thomas Price, Paul Sébillot, Jacob Grimm, et setu nebeut d'an noioù deus an dut, an eus analyse a lizer ou beskrivet gante a kaset da Kervarker. Me traoal ie, a harnej ou bremañ zo bet l'Akadem Linen, a gour bern traoal zo begret. Setu. Charles